Kardom, pini birta arju-ik tha, pini birta thanbangpi neli Putima Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chipajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. Sai kachotiki arat atum aphan sai keklem kepangton ponji aphan hukum kipi ajok aning kipung kachepaklang. Nilip Chokihola ke parlo Dholajan Synod Terang arong kedamtang ningkan pho throk aphrang pen NREP scheme dengponlo lapen aphi thu thangnat sorkar pen avarsai kipi ponpe ajok havar arat atum kesung kephonang. Disobai Langkangbop Longki Rongphar arong amekar Borson Terang ahem me chopidet. Uttar Borbel along Assam Gramin Vikas Bank arlo rat atum COVID-19 aron karkan. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along ta kejui kelang adim langsun do. Birta angkungpi arju pondet aphi puthot birta angton pen chipajirmi dam sinang. Sangti Stone Quarry lapen thengpi kanghu aron re pen koila kanghu atum aphan sai keklem pangtondet le sai kachotiki arat atum aphan sai keklem pangton ponnon pu havar arat atum kehang padopon. Forest East Division Central Range Manja keparlo Longnit Account Beat Officer atum chepatirpi ponsi ladak ke DCGF ahavar lasi hemrit chikim longle, do pathir longle, sai ketiki ington serak ra ladak painon amat thura dam nangpo pura Singhason constituency ahavar Kehai Timung asopo Honsing Timung, Tichom arong arat amekar atum ha phisar phusar akai ahut pen kacherai tang lapen inglong arit sai kachotiki chotelo bom alongle National Highway 36 atovar kipi kekrong put Arlong Rupat mate Silveta adunghet kedo inglong arit sai chotiki bom ajo Mendu Pharla do-an ta me kai pilapsi pasek pilun ajok Tichom arong arat atum aning ke-oi lapen aning kipung alamthe chepaklangsi thireng seta ladak inglong arit sai chotiki ahavar adim along pen cheterek thekthelo lapen hur thekthelo jongsi ahokpet DCRF keraikom along levek pulo tangte adunghet kedo stone quarry mining pi apotsi arlong kiphur ingtontedetlo puta rat atum aning kipung alamthe chepaklang rinti. Jongsi ladak pen thurvek nangji pulo tangte aphrangsi Langkaijan ahavar Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi nangkepet, Nagaland asor Naga atum ahoi nangkepet pajok damdet tha lapen aron re pen thengpi kanghu paruhum, koila kiphur kanghu paruhum asai khangdun ra pangtondet tha puta rat atum forest asaikhi atum aphan erset prungset pen aning kipung thektik karbok pon alamthe pherangke athengno nangchepaklangdun rinti. Manja pen Sonjit Tisso, cherap chetodun pen birta pangdakpon Elvin Timung, News 24 Karbi Anglong. Batai kethom nangkether nangkehaplo. Ho Langkaijan along ason, ha Nagaland border ason ke bang longle nangkethiloklo. Bang akhei aphan ke longle pekbom, bang akhei ke nangpetbom. Seta bang akhei aphan ke thangta chopu thekthe. Nelitum Tichom arong asor aphan keduk kelak atum aphan helo ma nangkachinek nai. Forest atum seta. Rong gaonbura pen amat ta tumi pen netum la-an akesung. Arat aso la-an akesung anta nangcheklang un-e, nangchedun-e. Lasi netum aphan nangjinso nai rong gaonbura sitame. Anke rong gaonbura ta komat alam si karju ma netum aphan nangchingjinso nangji apotlo. Lapen non asorkar sulibom alanglitum sitame. Forest EM sitame. Alangli forest EM ta ili. Bang akhei kali, Karbi akhei lo lata. Seta alangli nangjinso tame. Forest EM amat seta alangliphan kapahai netum angsong kebat ta netum. Ko-an lo ne Tichom arong population ke-ong pen netum pahai undet pen non netum aphan nangchinek rong. Lason ke chokche. Nagaland border along le bang nangkethi anta alangli pudam thekthe. Ha Diphu arijap malom bang ko-an an building building bang kedo. Lahai ta alanglitum pudam thekthe. Nelitum ning dukpik. Si amen ili Karbi aron ke chokli chophojo abong ya me choponlap. Si amen abuhi ya me choponlap. Osomar achoi api me cholap netum che-olai dun un-e. Forest atum inut banghini atum nangroidun ta nangkevar pi saide. Vo kachar um hiya nangpalukson pilap. Mar hiya nangvar pi dakdak de, lason helo ma netum keduk kelak arat atum aphan nangchinek nai. Alanglitum nangchinek nangne lason ke non dobom asar atum ta nang inghondun tha ho. Netum ekat athai ta avelo, bi athai ta avelo. Ehem do nangji, rit do nangji. An an akeduk ta netum chongdat bom. Alanglitum chonghu chonghi, arlong chonghu, koila kachonghu sita netum chonghudun thekthe. Alongsi dode pute Bangladeshi lo ma netum kedam nangji. Penang nelo netum aphan kedam nangji. Methang alongsi dode pute konatsi netum damlang. Si damthai avelo, netum kai dingpi sitame, daksi choklem nangpo, daksi do nangpo, methang arit methang arong, daksi thi, daksi rengji. Lapen jongsi netum nangplungji pute, non men para abangke, hala koila akam bon non, arlong quarry bon non, sangti quarry bon non, nangtum forest atum an CM, EM atum ta control un. Lapen DFO, border ta nangtum DFO, border land atum tame control un pute, control abang thalarak. Jongsi thekthe pute netum aphan olori. Netum ta keduk lak aso khei tame ingthin do. Nangtum keplang ason theng athak angthin ke netum ke duk bok angthin. Netum ke ipran chetun do ta un. Netum abangke la-ansi lam ningjedaklo. Lapen nangtum abangke forest ranger punon, DFO punon, matha pon ches akemeji. Lason abangke Karbi akhei angbong abangke forest along sitame Karbi akhei atumsi keklem aise, Karbi atum aise, halatum ta Karbi aphansi, halaso hele ke Karbi aphansi nangchetonrong. Hele non, netum ta chukim lo thekthe, barikha apor, ani cholongle pen danglok, angton pen danglok, kesung keboi, corona pen danglok, siksak pik, asang ahan kadokave netum kasiksak pen ajoine, lason nangklem nangnelo, pini pen para ke ingtonnon, lapen non, chari ponbom Karbi Anglong kehai sar Tuliram Ronghang sitame, neli ahin pen choningri, je netum aphan kesung keboi nangrap asonte, mepikji, netum aphan nanglangrai asonte, netum chomove, junove, non tame netum isomar, pisomar aphan tame, ani om ta netum pimoi, kekat nang kebi nanglok ason system si do, netum border le kedo kali, Karbi Anglong arlo, mate dak Chomrong arlo si netum do, ani om ta chomove pini neli somar aphan ta patot prong, la-ansi do yo. Nilip Chokihola keparlo Dholajan Sinot Terang arong kedamtang ningkan throk aphrang NREP scheme dengponlo lapen aphi thangnat ta sorkar pen avarsai kipipon kavedet ajok havar arat atum ningduk kachepaklang. Nilip Lakhain Koirapho MAC constituency keparlo Chokihola Dholajan Sinot Terang arong pen krongpon put atovar kememedet ajok hadak kedo havar arat atum kesung kachetong nang. Labangso atovar lake Chokihola block asai hem anat pen damsetame akekengnei atovar pilo. Kedamtang ningkan 33 aphrang ningkan 1968 aningkan Nilip along kedo Chandrakant alangli MAC nangkeman ahut halaso ahut rong asor atum aphan tovar mate footpath chohangdunlo lapen alangli MAC keman un ahut tovar sita bui piponlo lapen aphi thu ningkan 1973 aningkan NREP scheme dengpiponlo, kilometer 2 3 ajak tovar semarpi lapen aphi sai keklem ingtonkoklo. Halapu Sinot Terang arong GB pen nangkapachinidun ateng ke alanglitum rong kachokim non het pen kalilo. Lasi non kedobom Team Karbi Anglong atum labangso atovar nangkepemethuji aphan havar arat atum pen choningripon pado. Nilip pen birta pangdakpon Anilson Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Arni pen 23 arni anerlo Disobai Langkangbop Longki Rongphar arong amekar Borson Terang ahem me chopidet. Disobai Langkangbop Langbirik polling station keparlo Longki Rongphar arong amekar Borson Terang ahem me chopidet. Labangso ahem kosonsi kechopondet ma pu pherangke atum karjudam ahut nangkachethanpon ateng ke ahemphu atum hem adung arit along arphek arong ke-e dam-et ajok osomar atum aphansi hem pahonlo lapen koson pen tong choran ponlone chinidundedetlo pusi nangchethandun. Labangso ahem me kechopondet ajok tangka kereng 6,000 lapen hem ahormu kedo-an choponetlo, kadokave sika lakh 2 amoilo hormu me choponetlo puta hem ahemphu Borson Terang ahin pen nangpachinipon. Lapen lapuson kesung kepho abangphu atum aphan tongsekot pen APHLC Singhason Committee amaiphu Deuri Terang ahin pen labangso alam arjulongsi kerap pajirtekanglo. Lapen lapuson kesung kepho pen kechepajokponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso atum aphan seme kerap chohangpon. Manja pen Sanjay Tisso, cherap chetodun pen birta pangdakpon Elvin Timung, News 24 Karbi Anglong. Kerap kechohang ison ani ning kehang ason do-ik ma? Neli ning kehang kedo, mane jongsi kethe keding la kehai CEM kehai Tuliram Ronghang aphansi choningri do he. jongsi nangsap-o ba pini mesen avarsai nangrap thekji ma pusi pining hilo, mane non abang ke jo neli jo kedo kethak ta sungpiklo. Kachikimji kacherangji aphanta neli ajakong ave, kachongda chot dine hajira chedun chot. Poisa lok suna chopisi 5000 lo, birti. Poisa abang ke 5000 la nangchopidetlo. Poisa kereng ke 5000. Kereng 5000 mane mo osomar do so un-e pine aphan he. Jharu cho-e anam pa 5000 chopidetlo lapen hormu kereng-et abang la kachinam lor abang ke 1.5 lakh atam chetlo. Abang uti. Te nangli non laso non na dudun ikbom ke koson rong ikbom ne lo? Neli Longki Rongphar arong, Disobai. Disobai. Ke nangli men abang ke? Neli men Bronson Terang. Bronson Terang. Di, anke la nangli polling abang ke kolek ne lo? Neli polling ke Langbrek LP School. Langbrek LP School. Leving si polling. Langkangbok. Arni phai 24 arni adap porphai 10:15 apor malom Howraghat MAC constituency keparlo Uttar Borbil ahithi adung along kedo Assam Gramin Vikas Bank along COVID-19 aron kekroi vangvedet ajok bank asor tangka kipi ingtonkok. Pinpur me adap bank ingpupe aphrang penta bank asor pachinilo social distance lapen mask do nangji. Seta social distance do vangve lapen mask ta do seta chikup pame vangvedet ajok bank asor tangka kipi ingtonkok. Seta ke-ongdung atum tangka nangpi nangji pu hori sai ajok sai jokje bank asor ta police atum aphan hang nangkoklo, aphi to police atum vangthu ansi puthot aron ateng pen klemsi puthot tangka piponthulo pusi birta ripdunlong. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along ta kejui kelang adim isi alangsun do, bangso alangsun lake Dongka Sarpo alangsun. Karbi Anglong angkang ta kejui kelang adim langsun dopik. Nihang Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong ta isi mesen mesen alangsun do. Lason thakthaksi Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along ta kejui kelang adim alangsun amen lake Dongka Sarpo alangsun, adim lake Lakhapho Rongkhang constituency arlo Chenggiri ahavar si do. Vang-ik tame, nangjui-ik tame, langmepik kejui ning ingsampik Dongkamukam pen kehelo kilometer 8 ansi do. Bonsitame ning oi meme alam ke labangso alangsun along barpi barso kedo adim non pu-an ta kedam kevang atum aphan thang avarsai sorkar pen kipipon avelang. Lasi sorkar pen labangso alangsun along nanglangpivek nangpo lapen Rongkhang Mondol Committee all financier akehai Borson Timung aphansi bangso alangsun along nangpaklarpivek nangpo pusi choningripon kedo. Dongkamukam pen birta pangdakpon Robinson Rongpi, News 24 Karbi Anglong. Pini abirta lapu-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.